Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil a'malis shalihat wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah rabbul ardi was samawati. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئة وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه وذريته الطيبات أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah taala ridha kepada kita seberata, sehingga Allah Ta'ala berikan rahmat yang berlimpah kepada kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehariban junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, qarabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah majlis zikir wa ta'lim Musalla al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Halaman 6. Muqaddimatul kitab ay hadhihi muqaddimatul kitab. Bermula ini adalah pendahuluan kitab. Sudah dimaklum bahwasanya ilmu tauhid adalah ilmu yang paling mulia karena ia ilmu iman. Sudah dimaklum, sudah diketahui bahwasanya ilmu tauhid itu adalah ilmu yang paling mulia. Kenapa ilmu tauhid itu menjadi ilmu yang paling mulia? Karena ilmu tauhid itu ilmu yang membahas tentang iman. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, mengisahkan tentang Allah. Ada kaidah di dalam kitab Tuhfatul Murid, kitab tauhid, kaidahnya nang kayak ini. Ada kaidah syaraful muta'alliq bi syarafil muta'allaq. Nah, ada kaidah di dalam kitab Tuhfatul Murid, syaraful muta'alliq bi syarafil muta'allaq. Bermula kemuliaan orang yang bergantung
itu tergantung dengan kemuliaan orang yang digantunginya. Orang itu jadi mulia tergantung dengan siapa yang digantunginya. Sesuatu itu menjadi mulia tergantung siapa yang digantunginya. Lamunnya yang digantunginya itu mulia, maka orang yang bergantung itu pun, orang yang berhubung lawan inya pun menjadi mulia. Contoh inilah, orang alim itu mulia kada? Orang alim itu mulia. Apa aja yang terhubung lawan sidin maka jadi mulia, harus kita hormati. Baju sidin baju mulia. Kenapa? Karena disambat gin baju guru. Ya Allah, sampai sandal sidin jadi mulia juga. Ngarannya gin sandal guru, jangan dicuntan-cuntan ya kah? Ya kah, dimuliakan. Anak sidin jadi mulia juga. Kenapa? Karena terhubung lawan sidin. Pokoknya apa aja yang terhubung lawan sidin, maka sesuatu itu jadi mulia. Ini kaidahnya syaraful muta'alliq bi syarafil muta'allaq. Di dalam Al-Qur'an ada 6.666 ayat. 6.666 ayat di dalam Al-Qur'an. Munnya kada percaya hitung saurang. Nah, di dalam Al-Qur'an itu ada 6.666 ayat. Ayat apa yang paling mulia di dalam Al-Quran? Dari saking banyaknya ayat itu, ternyata ayat yang paling mulia di dalam Al-Quran adalah ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard, sampai habis. Kenapa jadi ayat kursi menjadi ayat yang paling mulia? Karena ayat kursi mengisahkan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mulia kada? Allah harap kada? Ayat yang mengisahkan tentang Allah, maka taumpat menjadi harap. Kemudian pulang surah pulang. Surah di dalam Al-Quran ada 114 surah. Dari 114 surah itu, surah apa yang paling mulia di dalam Al-Quran? Apakah surah Al-Baqarah? Surah yang paling panjang, 3 juz Bapak? 2 juz 4 lembar kah? Apakah surah Al-Baqarah yang paling mulia, paling panjang bang? Ada. Ternyata surah yang paling mulia di dalam Al-Quran surah Al-Ikhlas. Padahal surah Al-Ikhlas handap benar, jauh dibanding surah Al-Baqarah. Kenapa surah Al-Ikhlas menjadi surah yang paling mulia? Karena surah Al-Ikhlas surah yang mengisahkan tentang Allah Ta'ala, mengisahkan tentang keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah dan ayat jadi mulia karena mengisahkan Allah Ta'ala, karena di dalamnya kisah Allah Ta'ala. Kemudian rumah pulang. Rumah siapa yang paling mulia, yang paling harat? Apakah rumah bos batubara? Rumah Haji Isam kah umpamanya gitu nang paling harat? Apakah itu rumah yang paling mulia? Ternyata kada. Rumah yang paling mulia adalah rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baitullah. Baitullah termasuk rumahnya Allah Ta'ala adalah masjid-masjid. Itu adalah rumahnya Allah Ta'ala. Pian bulik ke rumah, pian di rumah hendak main bola kah? Hendak main kasti kah? Hendak berjoget kah, bernyanyi-nyanyi di rumah? Kan jadi masalah, silahkan aja pian. Bahkan pian di rumah hendak batilanjang, silahkan aja. Cobaan pian di masjid batilanjang. Cobaan pian di masjid main bola. Sedikit kaum mana dah? Ya kan? Nan, kada kawa. Ya kan, di masjid itu adalah rumahnya Allah Ta'ala. Harus wajib kita muliakan. Kemudian pulang, awak pulang. Awak siapa yang paling harat, yang paling mulia? Apakah awak binaragawan nang bu otot-otot nih toh? Gitu kan nang paling harat, yang paling hebat? Ya kah? Babinian, apakah awak yang paling seksi, yang paling harat? Kada.
Awak yang paling harat ialah awak yang ketujuh dibawa ke tempat-tempat yang diridhoi Allah Ta'ala. Ke masjid-masjid, ke majlis-majlis taklim, majlis sholawat, majlis zikir. Awak kita jadi mulia, jadinya harat, jadinya berharga, bernilai di sisi Allah Ta'ala. Kemudian pulang hati pulang. Hati siapa yang paling mulia, yang paling harat? Ialah hati yang ketujuh ingat lawan Allah Ta'ala. Mudahan kita ditolong Tuhan. Kita belajar tauhid, mudahan hati kita ketujuh ingat lawan Allah Ta'ala, ditolong Allah Ta'ala. Amin. Kullu baitin anta sakinuhu laysa muhtajan ila suruji. Kullu baitin, setiap rumah, setiap hati. Anta sakinuhu, pian ya Allah isinya, pian ya Rasulullah isinya. Laisa muhtajan ila suruji, kada berhajat lagi lawan lampu. Kenapa? Allah Ta'ala dan Rasulullah lah pelitanya, lampunya. Hati kita ini diciptakan sebenarnya adalah untuk Allah sebenarnya. Bukan untuk dunia, bukan untuk duit. Duit itu ada aja sudah tempatnya. Di mana tempatnya duit? Di dompet. Ya kalau duit ada dah tempatnya di dompet. Di mana lagi tempatnya duit? Bagi nang sugih di bank. Ya ada sudah tempatnya. Berarti duit itu karena sudah ada tempatnya, jangan ditempatkan ke dalam hati. Dintu jua dunia. Dunia ada aja sudah tempatnya, jangan dimasukkan ke dalam hati. Sebenarnya hati kita diciptakan untuk mengingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sebenarnya. Mudahan kita ditolong Tuhan lah, ingat lawan Tuhan. Kemudian pulang ilmu pulang. Ilmu apa yang paling mulia? Ilmu yang paling mulia adalah ilmu tauhid. Bukan ilmu kedokteran, bukan ilmu fikih, bukan ilmu apa-apa yang lainnya. Ternyata yang paling mulia di atas masakali adalah ilmu tauhid, pimpinannya. Kenapa ilmu tauhid menjadi ilmu yang paling mulia? Karena ilmu tauhid adalah ilmu yang mengisahkan, memandir tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang iman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Nah, man siapa aja, lakiankah, biniankah, tuhakah, anumkah, sugihkah, susahkah, siapapun yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala khairon, mendapat kebaikan. Khairon di sini tanwinnya litakthir, tanwinnya lita'zim, ay khairon kathiron, ay khairon aziman. Lamunya Allah Ta'ala menghendaki lawan seseorang itu mendapat kebaikan yang banyak, mendapatkan kebaikan yang besar. Ada ulama mengatakan kebaikan yang besar ini ialah husnul khotimah, mati husnul khotimah. Lamunya Allah Ta'ala menghendaki orang itu mati husnul khotimah, yufaqihu fiddin, niscaya Allah Ta'ala pahamkan inya di dalam agama. Allah pahamkan inya di dalam agama. Kata-kata fikih, yufaqihu, fikih itu artinya maknanya adalah paham. Nah, paham di dalam agama. Maksudnya ilmu agama, ilmu nang mana? Oleh karena itu fikih itu terbagi kepada dua macam. Fikih itu yang pertama ada ngarannya fikih akbar. Fikih akbar itu artinya fikih yang besar. Yang kedua ada ngarannya fikih asghar ngarannya. Fikih asghar itu artinya adalah fikih kecil. Fikih akbar apa? Fikih akbar di sini adalah iman. Nah, iman artinya apa? Lamunya Allah Ta'ala menghendaki orang itu mendapatkan kebaikan yang agung, Allah Ta'ala unjuki ke dalam hatinya iman.
Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, iman kepada nang gaib-gaib sampai hari kiamat dan semacam dan selangnya lainnya. Allah unjuki iman. Kemudian pulang fikih asghar apa? Nah, fikih asghar ini terbagi kepada dua macam. Ada fikih zahir, fikih yang di luar, gawian luar syariat. Nah, syariat gawian luar. Ada fikih itu fikih batin. Batin ini yang di dalam hati. Nah, fikih zahir apa guru? Fikih zahir itu ialah Islam. Nah, sebab kenapa jadi disebut fikih zahir? Karena ilmunya ini membahas tentang Islam. Islam ini kan syahadat, sholat, puasa, zakat, haji itu kan gawian luar, gawian anggota tubuh kita. Ya kalau syariat. Nah, adapun fikih batin apa? Fikih batin di sini maksudnya adalah ihsan. Nah, ihsan, perbuatan baik, akhlak yang baik. Nah, iman ini dibahas di dalam ilmu tauhid. Islam, fikih zahir, Islam ini dibahas di dalam ilmu fikih. Ihsan, ilmu batin ini dibahas di dalam ilmu tasawuf ngarannya. Nah, tasawuf. Asalnya fikih batin, ini bengaran sudah ngarannya tasawuf, alhamdulillah bengaran. Jadi inilah pahamannya apa? May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa saja yang Allah kehendaki orang itu mendapatkan kebaikan yang besar, kebaikan yang agung, niscaya Allah pahamkan inya di dalam ilmu agama, paham ilmu tauhid, paham ilmu fikih, paham ilmu tasawuf. Inya orangnya beriman, Allah Ta'ala beri iman, Islam dan ihsan. Inya amalakan tentang ilmu fikih, ilmu tasawuf. Yakah berarti orang itu ngarannya diberi Allah Ta'ala kebaikan yang banyak. Khairul bariyah, sepaling baik manusia. Inilah yang disebut dengan innalladzina amanu. Amanu itu artinya beriman. Amanu beriman. Nah, wa amilus solihat. Wa amilus solihat itu gabungan Islam lawan ihsan. Nah, ini yang disebut. Nah, wa amilus solihat sambungannya kan banyak di Quran dah. Nah, wa amilus solihat, beramal soleh. Lamunnya orang itu beriman dan beramal soleh, ulaika hum khairul bariyah, mereka itulah sepaling baik manusia. Allah Ta'ala yang menyambat sepaling baik manusia. Oleh karena itu, manusia itu terbagi kepada tiga macam. Nah, manusia terbagi kepada tiga macam. Yang pertama, manusia itu ibarat nang kaya hampa layang. Hampa layang, taulah hampa layang. Hampa layang itu lemunya orang nih kan biasanya menggumba baneh tuntung mangatam tah di gumba. Ya Allah, kan keluarannya itu tiga, ada di baburitan, ada di tengah tuh pintangan pulayannya nih tah, lawanang di bawahnya tah. Nah, yang pertama manusia itu ibarat nang kayak hampa layang. Hampa layang itu apa? Hampa layang itu kadada barasnya sama sekali. Hampa bang, kosong, nol. Siapa manusia yang seperti hampa layang? Ialah orang kafir. Nah, orang kafir ini kenapa disebut hampa layang? Karena inya kada beriman, kadada iman dan amal soleh. Beriman gada, sekalipun inya beramal soleh, inya penyedekah orangnya, inya umpat jua ketujuh membantu lawan orang, kan amal soleh toh. Cuman karena iman, hampa jadinya nol, kosong. Ulun batakun biasanya hampa layang itu diapai orang nah? Hah? Dibakar, disalukut. Ya Allah, berarti orang kafir inya karena inya kada iman, disalukut orang, dibakar orang. Mudahan kita berataan mati membawa iman.
Amin ya Allah. Nah, kemudian manusia yang kedua itu seperti hampa barat. Nah, hampa barat tuh apa hampa barat? Hah? Hampa barat itu separuh kosong separuh berisi. Ya kalau hampa barat ngarannya biasanya keluarnya tuh di tengah-tengah tuh lah. Para pabulayannya tuh lamunya hampa layang kan di buritannya situ ya kalau. Nah, hampa barat berisi sabalahnya kosong. Cuman ini terbaik daripada hampa layang. Siapa ini hampa barat? Ialah orang Islam. Nah, orang Islam tapi kada beramal soleh. Nah, Islam KTP ngarannya, Islamnya wara, beramal soleh kada. Islam mai orangnya beiman ai orangnya cuman sembahyang kada, puasa kada, hadir menuntut ilmu kada. Ini manusia ngarannya hampa barat ngarannya. Hampa barat. Ini masuk surga ayo kena, cuman transit dulu ke neraka. Kenapa? Karenanya kada beramal soleh. Kada beramal soleh. Ulun batakun biasanya hampa barat ini diapai orang. Nah, iya di kasan umpan itik, iya kadi jarang orang kasan umpan itik. Ada juga kasan umpan lalangitan rajin kasan papuyo ya kala iwak. Nah, iwak apa? Melalangit ya kala lah, melalangit iwak. Iwak apa? Papuyo. Tahu lah papuyo. Lain papuyo baginco. Papuyo baginco itu nang penjualnya. Nah, mudahan kita beriman beramal soleh ya kah. Nah, manusia yang ketiga ini nang kaya apa? Baras ya baras yang artinya lah jadi sudah. Nah, ada manusia itu ibarat nang kaya baras. Siapa orang nang manusia nang kaya baras? Ialah orang yang beriman dan beramal soleh. Nah, beramal soleh. Inilah manusia yang paling bagus, khairul bariyah, sepaling baik manusia. Sepaling baik manusia. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dengan iman pula masuk surga dan tiada kekal di neraka. Sebab iman asal ada iman pastinya pacang masuk surga. Dengan iman tiada kekal di neraka dan iman menjadi syarat soh ibadah. Ibadah itu soh, jadi amal ibadah itu jadi masuk transparan pahalanya lantaran ada iman. Iman itu ibarat SIM-nya, kartu SIM. Ya kan? Nah, mau masuk pulsa jadinya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwaluddin ma'rifatullah. Artinya awal-awal agama atau ibadah atau ilmu adalah mengenal Allah Ta'ala. Jadi awaluddin ma'rifatullah. Nah, awaluddin, awal-awal agama ma'rifatullah, kenal lawan Allah Ta'ala. Nah, kata-kata awaluddin ma'rifatullah, kenal lawan Allah Ta'ala, pendahuluan tuh harus kenal. Berarti ini menjadi dalil sebelum kita beribadah harus tahu dulu siapa yang diibadahi. Berarti timbullah kaidah ma'rifatul ma'bud muqaddam alal ibadah. Timbullah kaidah ma'rifatul ma'bud, mengenal orang yang disembah yaitu Allah. Ini muqaddam, lebih didahulukan alal ibadah, atas tata cara ibadahnya. Makanya ilmu itu berdahulu yang dipelajari ilmu tauhid. Ya kalau anyar ilmu fikih. Fikih ini kan membahas tentang tata cara ibadah, tata cara berwudu, tata cara sembahyang, yang dibahas di fikih. Yang pendahuluan masa kali dipelajari adalah ilmu tauhid, karena ilmu nang mengenal siapa yang kita sembah.
Jadi berdahulu itu mengenal Allah Ta'ala itu lebih dahulu daripada mengenal tentang tata cara ibadah. Tauhid dahulu susunannya anyar pikih. Paham ya kalau? Nah kata-kata ma'rifatullah, mengenal Allah ya. Kita lamunya mengenal Allah Ta'ala, sedetail-detail mengenal Allah Ta'ala itu kita kada kawa kita mengenal Allah Ta'ala sepaling detail itu kada kawa. Nang dimaksud mengenal Allah Ta'ala di sini ialah mengenal lawan sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Kita mengenal Allah Ta'ala secara bujur-bujur mengenal itu kada kawa. Kenapa? Karena la ya'rifu dzatallah illahu. Nah, la ya'rifu dzatallah, kada akawa mengenal akan zat Allah Ta'ala illahu, kecuali sidin seorang, iya Allah. Soalnya kada kawa mengenal Allah Ta'ala secara detail itu kecuali sidin seorang, ampun diri ya kah? Sama juga ada di dalam kitab Al-Miqyas fi husni zonni bin nas. Nah di dalam kitab Al-Miqyas itu ada ceritakan tentang ada ulama Mesir. Sidin ini berucap, yang paling alim di kota Mesir ini adalah aku je Sidin. Yang paling alim di kota Mesir ini adalah aku je Sidin. Oh jurang sombong bener guru nito, mengaku nang paling alim. Jadi je orang ulama sufi di sana bujur aja kata-kata Sidin. Alim di situ, alim di mana? Gerang dahulu. Bujur aja kata-kata Sidin itu. Maksud kata-kata Sidin itu, yang paling alim di kota Mesir ini adalah aku. Maksud Sidin adalah yang paling alim di kota Mesir ini mengenal lawan diriku adalah aku. Yang tahu lawan diriku ini nah sifat-sifat aku kayak apa aku tentu si ampun diri. Kayak pian ada kada tahilalat. Nang tahu tahilalat di diri pian itu nah tentu diri pian seorang. Lawan laki pian ya. Nang tahu tentu ampun diri. Jadi maksud ma'rifatullah di sini, nah ma'rifatullah mengenal Allah di sini ialah ma'rifatullah bima'rifati sifatihi ta'ala. Nah, bermula mengenal Allah di sini ialah mengenal sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Yang wajib ada 20, nang mustahil ada 20, nang jais yang harus ada 1. Jadi kita mengenal Allah Ta'ala sedetailnya itu kada kawa. Nang dimaksud mengenal di sini ialah sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Yang wajib bagi Allah Ta'ala ada 20 sifat. Untung 20 sifat saja. Ini gini sifat nang secara ijmali, secara jumlah aja. Lamunya sifat Allah Ta'ala secara terperincinya, kayak apa Allah Ta'ala, kayak apa Allah Ta'ala, itu Allah Ta'ala aja yang tahu. Untung 20 aja. Ini ginang 20 ada aja nang kada tahu. Ya kan? Untung 20 aja. Lamunya sifat Allah Ta'ala banyak berapa jumlahnya napa-napa Allah Ta'ala aja yang tahu. Ya kan? Nah, berarti kata-kata awaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama adalah mengenal Allah. Berarti napa nah nang pendahuluan masa kali di dalam agama ini adalah mengenal Allah Ta'ala. Nah, mengenal Allah Ta'ala di sini aja. Nah. Ma'rifah pendahuluan. Makanya inilah Abu Guru sekumpul mengarani sekolahan sidin apa? Darul Ma'rifah. Ma'rifat berdahulu kadang nang kata-katanya Darul Iman gak ada. Darul Ma'rifah. Kenapa? Karena hendak iman itu, hendak jadi beriman itu syaratnya kenal dulu. Ya kalau mana berdahulunya antara ma'rifat lawan iman? Nah, ma'rifat lawan iman. Ma'rifat ini kenal, iman ini percaya.
Nah, iman ini artinya percaya. Mana berhulunya antara makrifat lawan iman? Mana berhulunya antara kenal lawan percaya? Nah, pon nyata dulu kenal. Ya kalau ada orang hendak berhutang lawan pian duit 1 juta, hendak berhutang duit lawan pian 1 juta, karena aku bayari jar minggu akan datang yar. Cuman pian kenal kada, patuh kada, kira-kira pian percayalah. Kada percaya. Ya kalau berarti dahulu mana antara kenal lawan percaya? Kenal dahulu. Nah, semakin orang itu kenal, semakin orang itu patuh benar, apalagi sarantang seruntung samuak saliur, sahabat benar, nah kenal benar, ya kah besti benar, ya kalau karena saking bestinya benar nang kaya berdua ading tuh bang sudah makan di rumah sorong, makan di rumah inya, sekandak aja ambil aja. Nang kayu bedang sanak lali to dipang. Nah karena inya patuh besti benar, semakin besti maka semakin percaya, semakin kenal semakin patuh maka semakin kuat kepercayaan. Nang gitu kalau berarti kenal membuahkan percaya, makrifat membuahkan kepada iman. Semakin kenal orang itu maka semakin percaya, semakin makrifat orang itu lawan Tuhan maka semakin kuat keimanannya lawan Tuhan. Gara-gara kuat makrifatnya, patuh benar, kepercayaannya semakin kuat, yang ngarannya disebut dengan iman muhaqqaqon ngarannya. Makrifat, iman, muhaqqaq. Muhaqqaq, muhaqqaqon ini artinya kuat. Nah, bahasa kita kuat benar, percayanya mantap. Nah, apalagi kata-katanya kan kenal dahulu, gara-gara kenal, gara-gara patuh, lalu percaya, lalu karena patuh benar kepercayaannya kuat, nah, jadi kuat. Jadi makrifat, iman, anyar muhaqqaqon. Jadi ngaran iman itu terbagi kepada 2 macam. Iman ini terbagi kepada 2 macam. Ada iman musyaqqaqan ngarannya. Nah, ada iman musyakkakan. Musyakkakan itu yang diragukan. Ada iman itu ngarannya muhaqqaqon. Muhaqqaqon itu artinya iman nang mantap. Mantap, percaya benar. Ya kah? Siapa iman yang diragukan, iman yang musyakkakan? Ialah imanul muqallid, iman orang yang bertaklid. Imanul muqallid. Muqallid ini iman orang nang umpat-umpatan. Biman inya cuman ditakuni tentang wujud, kidam, bako kada tahu inya, apalagi sampai ke dalil-dalil. Kada pernah belajar sifat 20 umpatan. Ini iman muqallid ngarannya. Contoh aja iman muqallid nilah. Iman muqallid, abahnya Islam, kainya Islam, datunya Islam, keturunan orang Islam. Cuman inya ini bujur Islam kada pernah belajar sifat 20. Mulai lagi halus sekolah SD, SMP, SMA, lulus berdagangai lagi hidup, kada pernah sama sekali belajar tentang mengenal Allah, belajar sifat 20 kada pernah. Ya kah? Orang ini beriman, Islam, cuman Islamnya itu ngarannya musyakkakan ngarannya. Masih diragukan, inya Islam umpatan. Sifat Tuhan apa jar? Kada tahu inya. Kada tahu, apa ditakuni dalil maginnya, ya kah? Maginnya. Nah, cuman kita untung nih kita ini orang Martapura, Banjarbaru, kita ada berisi dalil ulama kita. Ini anugerah siapa? Abah Guru Sekumpul. Aku jarinya aliran naba aja masuk ke Martapura atau ke Banjarbaru sini. Syiah kah, Wahabinya kah, lamunya aliran itu belainan lawan Abah Guru Sekumpul, aku jadinya kada umpat, jadinya berpegang teguh inya lawan apa nang Abah Guru Sekumpul.
Itu termasuk anugerah juga. Kenapa? Karena nang diumpatinya ini orang bujur. Ya kalau orang bujur. Cuman khawatirnya orang nang kaya ini kan ya kada bisi dalil nih. Kada ada belajar sifat 20 apalagi ditakuni dalil. Khawatirnya datang orang lain, bolangnya teganal, janggutnya tepanjang atau napa, bepandir tentang gini. Nah, jar berarti nang bahari salah jar. Nah, berarti ini nang bujur timbul tak umpat, pindah akidah timbul jadi Syiah kah kena atau jadi Wahabi kah inya. Han ubah jadinya, kenapa? Karena inya umpatan mana deh. Nah, beda dengan iman orang yang muhaqqaqan. Iman orang yang muhaqqaqan ini iman yang mantap ialah imanul arif billah. Iman orang yang kenal lawan Allah Ta'ala. Semakin kenal orang itu lawan Allah Ta'ala, semakin mantap keimanannya lawan Tuhan. Ya kah? Semakin mantap. Apa kualitas orang yang kenal lawan Tuhan ini pahalanya beda lawan orang yang kada kenal lawan Tuhan. Ya kah? Beda nilai pahalanya itu nah. Nilai pahalanya itu beda. Nah, kita wajib permulaan itu kita mengenal lawan Allah Ta'ala. Maka wajib juga kita mengenal lawan orang yang menjadi perantara kenal lawan Tuhan. Siapa yang menjadi perantara kita tahu lawan Tuhan? Nah, Rasul. Ya Allah, Rasul Nabi Muhammad. Jadi antara kita lawan Allah Ta'ala ada perantaranya di tengah. Ialah Nabi Muhammad, ialah para Rasul. Jadi wajib kita mengenal para Rasul karena mereka itu menjadi perantara kita kenal lawan Allah Ta'ala. Menjadi perantara kita kenal lawan Allah Ta'ala. Makanya inilah nengaran syahadat. Nah, syahadat itu ada dua macam. Ada syahadatut tauhid, ada syahadatul rasul. Syahadat tauhid isinya la ilaha illallah. Syahadat rasul isinya Muhammad Rasulullah. Syahadat tauhid la ilaha illallah terkandung di dalamnya 41 aqaidul iman. 41 ini ia nang 20 sifat nang wajib, 20 nang mustahil, 1 yang harus, 20 tambah 1 41. Nah, 41. Nah, yang terkandung di dalam Muhammadur Rasulullah ini terkandung 9 aqaidul iman. 9 ini di mana 4 yang wajib bagi Rasul, 4 yang mustahil bagi Rasul, 1 yang harus bagi Rasul. 9, jadi jumlahnya 41 ditambah 9 sama dengan 50. Inilah yang disebut dengan 50 aqaidul iman. Aqaidul iman. Kada gagampangan nilah Nabi Muhammad. Kada gagampangan Nabi Muhammad, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama salaf, ulama-ulama kholaf, sampai ulama zaman sekarang, guru-guru kita, mereka itu menjadi wasilah kita, perantara kita mengenal lawan Allah Ta'ala. Guru-guru kita itu menjadi wasilah perantara kita lawan Allah Ta'ala. Nabi Muhammad sampai saat ini mengajar Siden. Nabi Muhammad mengajar melewati 1 kadada perantara. Apabila Nabi Muhammad mengajar kadada perantara di ketika Nabi Muhammad masih hidup, Nabi Muhammad langsung nang mengenalkan Tuhan Allah Ta'ala ini. Di ketika Nabi Muhammad wafat, siapa pulang nang menggantikan Nabi Muhammad mengajar mengenalkan Allah Ta'ala? Sahabat pulang muridnya Nabi Muhammad. Sahabat meninggal dunia, tabi'in pulang nang mengajar. Tabi'in meninggal, tabi'ut tabi'in pulang. Tabi'ut tabi'in meninggal, penerusnya ulama-ulama bahari. Begitu pulang sampai ulama-ulama sekarang, sampai guru-guru kita. Mereka itu adalah wasilahnya Nabi Muhammad di dalam mengenalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada kata-kata ulama, laula syekh ma araftu rabbi. Nah, laula syekh ma araftu rabbi. Laula syekh ma araftu rabbi. Ya kanya bukan karena guru, ya kanya kada karena guruku.
Ma araftu rabbi, aku kada kenal lawan Tuhanku. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Man ana laulakum guru ya kanya kada pian ulung kada tahu. Kaifama hubbukum, bagaimana hati ini supaya cinta bujur-bujur lawan pian. Guru-guru kita Nabi Muhammad, ulama-ulama, orang-orang soleh, itu mereka menjadi perantara kita kenal lawan Allah Ta'ala. Kita ini di dalam ghaflah, di dalam keadaan lalai, lupa. Dulu ketika kita masih di alam arwah, seluruh ruh itu ditakuni oleh Allah Ta'ala. Alastu bi rabbikum qalu bala. Bukankah aku ini adalah Tuhan kalian? Ujar Allah Ta'ala menakuni sebarataan roh. Qalu, berkata roh, bala syahidna, inggih ya Allah, pian adalah Tuhan kami. Dan ketika roh itu masuk ke dalam jasad, lawas waktunya, roh ini kan diingat lagi dengan perjanjian bahari bertuhankan Allah. Karena kita manusia ini kan diingat lagi bertuhankan Allah, perjanjian bahari, lalu diutuslah bukan para rasul-rasul untuk mengingatkan kembali untuk bertuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah kita wajib mengenal Allah, wajib juga kita mengenal Nabi Muhammad, karena sidin menjadi perantara kita lawan Tuhan. Ya kanya kada sidin, ya kanya kada tabiin, kada ulama-ulama, kita kada kenal lawan Tuhan. Kita inilah kayak apa kita hendak cinta lawan Tuhan, namunnya kita kada kenal lawan Tuhan. Sedangkan yang mengenalkan kita lawan Tuhan, guru-guru kita, ulama-ulama kita sampai kepada Nabi Muhammad. Oleh karena itu wajib kita mencintai mereka. Mereka itu wasilah kita cinta lawan Tuhan. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah, jar Tuhan. Qul, katakan olehmu wahai kekasihku Nabi Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian benar-benar mencintai Allah Ta'ala, fattabi'uni ay fa'ahibbuni, cintai aku jar Nabi Muhammad. Cintai aku, sebab lamunya cinta menghasilkan kepada mutabaah, mengumpati lawan Nabi Muhammad. Lamunya ika mengumpati lawan aku jar Nabi Muhammad, yuhibbukumullah, Allah Ta'ala pasti cinta lawan ikam. Kita hendak cinta lawan Allah Ta'ala, lamunya kita kada kenal lawan Tuhan, kada kawa. Siapa yang mengenalkan kita lawan Tuhan? Adalah Nabi Muhammad, adalah ulama-ulama kita, guru-guru kita. Kita wajib mengenal Allah Ta'ala, kita wajib juga mengenal Nabi Muhammad. Kita wajib mencintai Allah Ta'ala, kita wajib juga mencintai orang yang menjadi perantara cinta kita lawan Allah Ta'ala. Kita wajib mengagungkan, membesarkan Allah Ta'ala. Kita wajib juga mengagungkan, memuliakan orang yang menjadi sebab kita mengagungkan, memuliakan Allah Ta'ala. Siapa sebabnya? Nabi Muhammad, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama kita, sampai guru-guru kita zaman sekarang. Jadi kita kada kawa memusuhi ulama, kada kawa memusuhi orang-orang soleh, kada kawa. Sekalipun orang soleh itu umpamanya, ulama itu ada tersalah, jangan sampai kita menyembati sidin. Apalagi ulama itu kada jelas juga salah kah sidin, kada kah? Andai kata sidin tersalah aja nih lah, tersalah ucap kah, tersalah gawi kah, tersalah pandir kah, tersalah apa, kita jangan menyembati lawan sidin. Hati-hati, sidin nila amal sidin banyak, pahala sidin banyak. Berapa banyak daripada murid sidin yang mengamalkan apa nang jar sidin dapat terus transparan pahalanya. Dapat sidin transparan pahalanya. Berapa banyak pulang daripada murid-murid sidin ini pulang nang alim-alim pulang jadinya. Amal sidin banyak. Belum lagi andai kata sidin tak salah juga, binatang-binatang itu setiap hari meminta akan ampun lawan orang-orang alim. Sampai binatang-binatang nang di dalam lautan, iwak-iwak nang di dalam lautan, mereka itu hari-hari memintakan ampun lawan orang-orang yang alim. Kita siapa yang memintakan ampun dengan kita? Ingat, darahnya ulama itu beracun, masmum. Hati-hati, jangan sampai kita umpat berkomentar
menyambati lawan ulama. Hati-hati kita. Mereka itu penyebab kita kenal lawan Allah Ta'ala. Kita wajib mencintai mereka, membesarkan mereka. Allah Karim, mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahagia, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Mudah-mudahan anak cucu kita sampai hari kiamat solihin dan solihat, beruntung dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khotimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.